lotu tua mas tau mau whawhita I pong whakakoloa koen a hoen pa moe whakakoloa a Fiona ma wofwaki ma alo e whaki mo ui ko I whakainase mau mo ui ko ngā kotoa peki whalangi a Fiona o whai ai whinangalo a Fiona hoko atu e nea ki proklama ako malanga e platform e tau pe mo koe sisu whalotolahi a pou ka kinau tolu kau malanga kau mai kau ako naki ko toa pe a kinau tolu na wham ke pore ke lakanga malanga kau mai ki mau tolu mau foronga fuoloa mahana whai ai malanga ko hono toi o fongi whafo o pe maweanga mea ko ngā ke talaki a gospel ai mea te pu ke whai ai whinangalo a Fiona tāpe ki nai platform e tau ko mo koe sisu me poro kalama ako malanga whakawike lang ia pe a Fiona wa wha sisu Christ mau wha ui amen malo mo lelei ko kore ke hufanga pe whakatapu ko so no whaki ko toa pe me tau ngāhi polo kalama ako malanga whakawiki a platform e tau pe mo koe sisu ka tā ke hoko atoi pe e tau ngāhi ako malanga taitari whiwhia ki mo tolo ko toa pe mo whamea mai, mo whatohi mai popo mai ke tau ki polo kalamani ka mawhoke taitari whiwhia ki mo tolo o mo kau who mai ke tau polo kalama ako malanga ko ni whahoko pe he wike kotoa pe. Whahoko pe he ngai he wike kotoa pe. Pai pōpō hange koe lotu po kamata ki whakalotola. Hiera ki tau tolu ko ngā koe malanga o tau whai pa moe ui whai he ki mā ki tau tolu he konga whaosi tau whanonga i koni ke talaki ai wholofola e ki. Koe mo tolu mo kau whau mai. A tāpe ke mo subscribe mai ke YouTube channel ai tau pe mo koe sisu. Ko ngā ke keep up to date koe ki he ngāhi. Ako malanga, kutui pipto e pe hangai konga si. Ako malanga, kare mau inasi ai he ngai ako malanga, ku o si I he platform pe tau pe mo koe sisu, he tau YouTube channel, kai ke ngā tai follow mai he tau Facebook ai tau pe mo koe sisu, ai e ngai daily devotion, kai ke ngā tau te share pe ki ai tau ngai link, ko e tau ngai ako malanga, kau mai tau ngai ako toi tapu, whakasāpati, ko tu e to koni pia kai ki tau tolu. Ko ngā koe pirikimi o tau whai I he māmani ko ni. Koe ahoni ko tau wau main ke konga hono ni mai a tau ako malanga. Hange ko whatala noa. Toi si pia ki konga koe ni ki foi series koe ni o e ako malanga. Ngai konga pe whia toi ki os koe ne ka kato le vai ai ki foi polo kalama. Ako malanga e tau pe mo koe sisu e to koni pa amanaki ia. E to koni ka teki mau tolu ko toa pe kau malanga mo mea mai. Ai a koe konga hono whae na tau tala noa ai he video ki mua, ai ko tala noa ia ke tala teu, ko ta wau mai en ke foi sino I malanga, pa ko pau ki ai hano tala teu, ai na rau si he konga hono whae, te mau whanga maari e peo au ke video ko ia, ko a honne wai ia ko konga ia pe ia o foi sino I malanga, ka koe kaka noa I malanga, to ko body, ko ka kano ni malanga sai te tau tala noa le wai I he konga hono ni mahe a honi ko hono whau, ko tokoni, ko hulu pe ko whare I ka te tau tolu whikau aki te mo hono whau a fo I ka kano I malanga hange ko whatala noa o stala noa mai tau tolu konga hono wha hono tala teu, hono whaunga tala teu mai he loto pot whora pe ko tala teu hatala noa me tua ke whakamama a fo I whakakau e pot whora pa ko hau mai ni tala teu no ngata I te potu tohi ai o te whakamata ai a ko kuesi malanga en sai ko hare mai mea hoko atu ai, ko whao le vai ai whisino I malanga. O tu iau ke whamahino ke tau tolu koe, ngā ue la lahi, te e tolu, te whai ki hono whatu hasino I malanga. Wai ngā ue lahi e tolu te whai ki hasino I malanga. Uruaki, ko te koe vete e pot whola, pe koe foi nau ene tolu koni ui e kau ako malanga whakapiritania ko expositions, exposition because hono try to comprehensive explanation of the text because hono whakamatala ke whakamauhinga au pito whekeri pe ai ki foi ves malanga pe foi pot fola o te malanga ai ko foi konga ai ko ulua ki ia I ngāwe la lahi e tolu ko wham ke whakatu I te ngāwe he te sino I malanga ulua ki ko vete ai pot fola exegesis ai ko konga ia ko hana he kau whakatotolo kau ako malanga e kau Britania o nau whakatala noa o ui ko deconstructions ko konga ni o te hanga o vete pe ko te veu ki ai pot fola
Veuki aki ngai wahe pe ko te hanga te whakavete ngai whakapona kotoa e potwhorowhora ke whakamahino mai ki kakai e siasi. O se o mai e tawa te uia ai fwoi tala noa mono tūpunga ko te hau man ke fwoi loto vesi malanga ko te hanga no exegesis. Ko te hanga o vete. Deconstruction, hange ha whare ko os whakotū, pa ko te hanga o veu ki e whare ke tau sio hange, pena hanga whi hono whatu e whare ko ni. A hono ngahi konga, a hono aofi, iai hono horis, iai hono ngahi whariki, wai hono toko tū o wai hono ngahi, konga ke te hanga veu ki o tuku kotoa ki ngai tawhaaki. Hange ha fui whakapona e pot whorowhora te hanga whakahomoki fui whakapona ka te koe mea ui koe vete pot whorowhora. Deconstruction. Ai ko ngau uraki te whai I he tala noa koni o te whau ai sino I malanga. Ko ngau hono ua rewa koe I he te sino I malanga ko reconstruction. Ai ko reconstruction ia ko taimia te whakamā opo ai. Concrete. Ai ko taimi rewa ia te tautok tala noa rewa te tautok ki ai ki he konga hono ki he taimia reflections. Reconstruction, application, taimia ko te hanga whakamā opo pot whorowhora. Mana tui mau pe ko pau ke te hanga vete pot whorowhora, deconstruction, ulua ki ia, ua ko pau mau pe ke te hanga o reconstruction, o te whakamā opo mai. O koe ko tau vete pea pot whorowhora ia, deconstruction pe whawhare, pea tuku ai pia I kai. Ko pau ke tau te whakawhoki mai. He te tau veu ki e pot whorowhora ke mahino hono ngā whaunga mo hono ngā ui ngā whanong ki e kai ke ngata I pete ke toi whakamā opo mai. O si peho malanga o ke deconstruction pot whorowhora pe matuku pe kai ia o ke mo veu pe pot whorowhora. Whima o ke whakamā opo mai. Ko ngā hono wai, reconstruction, pa koe whakaosi rewa. I fui sino I malanga koe applications, pe koe whakatau mai a ke kakai e siasi. Uraki, ngāwera lahi, te vete ki pot whorowhora, deconstruction, vete pot tohi, exegesis, ua, pau ke te hanga te reconstruction, pau ke te whakamā opo mai, whetoko haki hono ngahi konga kotoa pe, whakamā opo mai, pe hono tolu, te hanga rewa apply rewa ia ka, kai ngata ke apply ka kita toko taha malang, pau te apply ki kau whanongo. Ai ko foi ngau la lahi ia tolu ko whaam e whakamahino ke tau te ngau I te sino I malanga. Sai, ko ia hone vai te tau te fito pe tau tāna tau ki he deconstruction to ko vete, ko ngā vete o pot whorowhora. Hangi ko whata no ko reconstruction to ko ngā whakamā opo ia me application ko tau konga ono ia te tau tokwai a mui e hoko at ke tau ako malanga. Tau te fito pe he a honi ki he konga vete. Tau whanonga kau whai whakau ko he konga vete ni a pot for exposition. Ko ngā nuta hanga vete ange a pot for foi vesi malanga I hono whaunga mono mohenga mo whaunga ko ia I hono pupunga tala noa kui ai mo e mei he tohi tapu te hanga whenga ke tala noa ke keripe ke mama pe mahino ki kakai oisiasi ai pot for ko te fito me pot for. Hange ko tau whatara noa ki ai. Ukai ko tau to'o pia e ves malanga ia, pa tau to tala noa ia mohenga ke, pa tala noa ia whaunga ke. Ko tala noa e ves malanga, o pau ke whakalanga pe mi hono ko whekeri pe I hono lot aia ko konga vete ia. Sai, whanke ke whakotu atu e konga lalahi e ua ko ni ke hanga hono whakotu tuu a o kakano I malanga. Pe ko sino I malanga, pe ko konga vete. Ko koe whakatatau wen pe me ngahi oko pe whai he motu ani me ngahi kalasi tai me mau whakakaunga ta amaki ai sia tau tai kau mai whare ia kau tangata e ki whai whakau tau whetaulaki moia tau whanonga he ngahi talanoa ngahi whiori anga paki kau mai whoke ngahi whatotolo pe ko whai he ngahi toh Papilitania ko tu ngai to whapapara ngai commentary ngai tohi homiletics ko whaame ki whokotu mai ki konga koni e ua koni e tokonia ka ti tautoro ki hono whokotu o konga vete. O si ho tala teu, au mani ko kakano I malanga pe konga vete ni ho potwhorowhora. O ia whahinga toko lahi e kau malanga au pito tai nimi, tau te fito ke kau whai whakau, mui kakai ko nau experience au pito I whaue malanga, e ngau e malanga, nau ngā apek nau toria e nau konga vete, I whainga malanga kui ko malanga whakalakalaka. Malanga whakalakalaka. Ai ko ulua konga ulua ki ia. Ko na hompe whakotu upea fui vesi malanga,
os ko ia panau fekeri tala noa pi ai tala noa pi ki foi wesi malanga ia te ai hono ngahi lea vea pe wai hono ngahi lea mau inga hono ngahi te toi apuna os pa toki tanu maki pe ia ka te hopo fotu at hangahi te fito i fihu ien e to koni ka te koe o ke sai ia pe ke whaampe ko ke malanga whakalakalaka koloa pe ko os fotu e pot fola fotu pe mohono tala te mo whaunga mo mohenga ku iai e pot fola os pa te to fekeri ai pe kita ia mi ai fekeri pe o mai ngai poto fola mi he ke fa mam ai ko fa hinga ia o nau lahi taha e nau tolu nau a tau te fito a nau tolu ko nau ala anga malanga os mau structure pe whakaukau u whanga whakatapu ai whakaukau ai malanga fotu pe ki foi pot fola ia os keri pe ia foronga pe ko si ala anga ia malanga ai ko konga ulua kia pe malanga whakalakalaka ko ka hono wa ko malanga wahe ai ko malanga wahe ko ni ko te ha ko ke pot fola pa te hanga wahe ua pe ai fo ives malanga ko nga ulaki ko nga ua tai meni te wahe tolu e ko nga malanga ai ko nga ni ko fa mau ke popoi pe fare i ka ki tau tolu ka wako ka malanga fo o ke tau ngawe aki ai ko konga ni ko fa mau ke pou ka ki tau tolu a kita ko te malanga fo pa na mo ki te malanga fo loa e ke te lava ma opo le e te malanga e ki konga ko ni e konga la ye ua pe te bahe ai te potro fola e hanga ko fa tona noa konga fonga la la fo tu e konga vete ia malanga fa la ka mai ka experience e ka kai se ka fa ka tata e ka fine e ko folo na fa mal pa ko na wala anga ki na tol pe mo pot fola pa mo no fe ka pa mo no fe ke pa ka mo ke na tala no ke ka ko konga hono wa ma wa ko fa mo ke pou pe fa lo tol hi ki tol ka ma fo o ke ta ngawe a sai ko ko pe o ke fa am go ke fa hoko malanga fa la ka ko fa mo ke foto o pe nga fi hu i ko ni ke hanga taria ke hanga taria i ho malanga whakalaka. Fotu ho pot fola, ko ho tari pia ngai whihu i hoko ngahi step by step ko ni whakalaka pia ho whakau ke tala noa ki ai. E to koni ka te koe o ke whaam ke malanga whakalaka. Sai, ke o sanga tala mai ho pot fola, o si ho tala teo, a o mai ko ves malanga, ke tama kamata rewa ho malanga whakalaka me tari e whihu i koe ni ulua ki. Ko hai me tala noa ki ai ves malanga. Ko hai te fito i whekau, o tala noa ke hawe malanga. O sika ko hono ua, ko hai ni whekau aki pia moe toi ngā e tohi tapu. Ulua ki ko hai ni whekau aki tala noa koe ka pau i he kōsperi, hai ni whekau aki tala noa koe ni ka pau ki ngā ke kōsperi aluke, mahe whātua, for example, ves tahaua. Hai ni whekau aki aluke pia mo mātiu mā ke mosione. Hai rewa whekau aki ngā he kōsperi, moe tala noa mai ngā he ipseri. Hare wane whikau aki mo palo whasai ko whai me whokawa motu aha. Ai koe ulu aki ia, koe ha, mea o tala noa kia vesi malanga, whikau tala noa vesi malanga ua, koe ha ni whikau aki pia mo toi ngā tohi tapu, aorewa ki hano tolu, iai hangahi tala noa whakatata, ai koe contextualize, waha ngai tala noa whakatata, me tau ngai natura whanonga whakatonga, ngai mea kau misinare, ngai tala noa siona wesile, kau maasare, ngai tupu anga e tau tolu wesiri ana, pe ngai whaunga, ngai tala noa whakatata, o si pinga tatau, ke o mai ke o whongi, angi, he manako apito e kakai whanonga marangai, whanonga whakita noa whakatata. Kai ke ngata rewa he tala noa whakatata ko ia, ko whihu i hono wha, ko harewa ni whikau aki pe mo sisu kalaisi. Ene pekia pe moe ne toi tu. Ko pau ke whakalanga mai, ves malanga, ko hae ni whikau aki mo toi tapu, ngai tala noa whakatata, ko pau ko hangeri ha climax, po ko whako tumu aki a ho fo i vete ko malanga, ko ho whakatau, ko hae ni tea ka si sukalai, ko hae ni wholofola ka si, hae ni whikau aki ni pa mo si sukalaisi. Whihu i hono ni marewa, ko hae rewa ni whikau aki, pia mo i kakai e siasi. Harewa whikau aki mo kakai siasi, whakaosi, ko harewa hako naki, mea pore maki tau tolu, mea au to taha malanga, pia mo i toenga siasi. Whihu i e nima ko wham, ke whakotu o atu o ka pau o ke manako, malanga whakalakalaka. Koroa pe ke ai whihu i nima kon ke hanga tā ke kina kita, ke oa te he, ko taime ni, pai ke te hanga whotu ha te strategy, po ke step by step i te malanga whakalakalaka, pe te he takai holo ai. Ai ko tuia ko taha ngai palo parema ka ki tau tolu koe o tau malanga fo o
e tau malanga fo ka tau finga ke tau malanga whakaralaka o tuku e potfolofola he me kawenga pa te toki takai ki he takai e halako e takai mahako te ago te rotong te mantui hak te vesi malanga te foki mai te takai ki he ai ko uhinga ia o ko popo ia i e malanga konga hanoa ai malanga wahe wahe e koe malanga whakaralaka maki nau tolko nau experience te kuna o stau kei nau tau mahala whanonga whakalanga mai whanonga mai o kai ke nau he nau tolu he waha wholau o e taimi nau whai ai e nau vete pot whola mo nau konga mahu inga kon koe ka kano i malanga kai ke ka paupeo ke manako koe i whono potutu malanga whakalakalaka koe ke manako malanga vai ko whotu a pia ngai whihui koni ke tokoni ke tā ke kina koe te whakamanatua malanga whakalakalaka whotu ho o si au main ho talateu tau ki hoves malanga ko kamata reo ke tari reo ngai whihui koni ko whakalakalaka reo ai tanu maki uruaki ko hame tanga noa ki ai ves malanga ua ko hae ni whikau aki pia boe toenga tohi tapu tolu iai hatanga noa whakatata ke ne tokoni ai koe contextualize tala noa whakatonga tala noa kamantui ngā ke tala noa mo oni o te tau whaanga mai e tala noa loi tala noa whau o whai aki e tau ngahi malanga ia ngai tala noa mo oni o mai ke whakatokoni aki i ho foi pot flofola wha koe ha eni whikau aki mo sisu kalaisi mahu inga tahai whikau aki mo sisu kalaisi a ene pekia pa mo e toi tu nima koe ha eni whikau aki rewa e tala noa mo ka kai e siasi ha eni whikau aki maa ki tau tau pao si rewa ono koe ha konaki pe pore mai ka kai e siasi so te whakalakalaka ko te tau peke whiwhi ono ko te apply ko te au rewa ki te konga whakamao popo ai te tau toku kai e konga ono e tau ako malanga peke tokoni a peia uruaki malanga whakalaka ua rewa hange na whakatala noa ki ai koe malanga wahe ai ko popo malanga wahe ko hono ngahi benefit ko hono ngahi de leo tau tau te une tā ke kina peki tau tau o te tau he me ves malanga o te tau he me ka weka malanga kai ke ngā tau avoid te confuse e ka kai hange ko whakatala noa e tuku te ves malanga mo te kawenga ai ka te toki whanonga ta kai horo kita alu kita tala noa he ofa moe ka ko te vito e te ves malanga he tui kai ke malanga wahe o kune hanga puke kita e te whanonga le leipe mo whakau e ka kai siasi tā ki e kina pe sai hange tau whanonga mau pe kone a mo pe ke ves malanga o se te talateu a o mai ke ka veinga ves malanga pe he toka taha malanga wahe a palangan ke konga la he ua ai ko wahe ko ia kono wahe ua pe o ves malanga pau pe ki ai hongo konga ia e ua ai whaba pau ia e to konia ke tau whiri ves malanga ke tau whiri ai ves te whatonga wai hanga hi konga ai e ua ke na whe pōtala noa aki o na whe pōtala noa aki a ko ke konga mui ke te whamao po ne hanga whakalanga ha whe kau wahe ua whahi ko na wahe tolu ka po mau pe wahe ua mantu e tau malanga mini te tahanima pe ke wana matu ke ki foi kakano malanga ko ni mahalo ko foi ni ti pe ono pe fitu tanak mo te ki mite nima te talateu mo te whakamao po te wahe le rei pe e te ke mau pe foi mini tahanima e mini te wanoa foi malanga kakato sai tau foi whakatata ki pe ko tō mai pe whakatata luka pau ko ves malanga a luke vai fa ves tahawa tahane ngai le son mai sapate te tawa ki ai luke vai fa ves tahawa pe no whakarea pe tari e si su one pe ki ai ko follow aki e kai te haki ai ahi ai ki ko tua ma tu ko ta no ni a luke vai fa ta no ave he lau mai ma no ne si su ki toafa ki fai hono whawhi hui pe hono ai ahi ia e he te walo. Ka paureo te ke toko mai rewa koe fo i ves malanga. Ko ves malanga ne luke vai wha ves tahaua. Ka paureo ko ves malanga ka pau ke ve wahe ua pe. Wahe ua ki. Pea tari e si su o ne pehe ki ai kua wholofola aki. Po idea mahau inga, wholofola mahau inga. Kua wholofola aki. Ai tala noa ia mihe kua hiri. Kua osi wholofola aki. Tanga re mai o mai koe konga ua ki ia. Ko konga hono wa rewa e i kai te ki haaki ahi i ai e ki koho tua. Konga hono wa konga uraki ku osi wholofola aki. Konga hono wa he i kai te ki ahi i ai e ki koho tua. Siko te konga hono wa pa te tok whekeri ai pe koe hai wholofola aki.
ai ko talanoa mo mama e folo aki ko ni te ke fekeri ko o si talaki me folo talu me ka mata anga me to ya senesi hanga he tua ka pusi te volo me loto ngo i te kau e ngata te ke holo aki e hoke te tau te aki na o si kuna o si talu pe tanu pua mamania mos mahino ki he te volo pe mo se tane ko pau pe ke eiki ko pau pe ke lotu ko ki he o tua o koe ka toki mea fo o e tia se tane manti ko talanoa ko konga olu aki folo aki sang fekeri pe ko ai fekeri pe e ngai whakau ko ia ha me u talanoa ga o mai me foka motu o mai me toinga toi tapuko te fekeri aki ha u hinga o talanoa ki ai ki konga ko ni pe folo si su ko folo aki taim ko ia te VTN tau mai ngai commentary tau tolko ma o ngai rea whakahe pelu rea whakakaris wakiri ko ha u hinga talanoa ko whatonga konga ula te wakiri pe ke lolote folo aki haure ke konga hono te wakiri ke lolote ai ahi o eki hekai te ke ai haaki ai ahi o eki konga ula ki folo aki ha u hinga na is folo ai mahina ne as palofisai ne as talaki os mahino pe o te whakaukaua se tani ko ai ahi ai toa whakoni ko hatok me ani mata na ke ikuna ia ko hamea fo o ni kai ne as pau pe ia ke o tua ke o tua mo ngahi ko ke fai hange ko me ha ko te whano talo me vesi ulaki au man ke vesi tahaua o i wahe whaka ari e se tani ngai me alalahi e tolu e po ui ko ni koloa tu maari la kanga mo mawhai hanga hori ho tau kakano ke mea to kon mo hanga o whenga ki ai ahi ke ki tati kai he i kai ku os folo aki ai ko te hanga iau whekeri pe ai folo aki ko hae mena as folo aki whekeri konga urangia au mariwa ke te konga honoa whekeri e konga honoa he kai te haki ai ahi ai ki hotua ai ahi whewhe anga he kai te ai mahino ka te koe e se tane kusta he kai te ke hau ko whakawhiri ko mea ko mahino o si kuna i e o toa ia si su kalaisi a te rolo e kai te ke toi aha o iwi au koe vai palo koe fo i koe se tane so ke konga la lahi o e ua pa te to whekeri uraki ua osko ia ko deconstruction hange ko whatalan ko vete konga vete pa te toki au lewa ke konga whama ko te reconstruction te kona no ai ta ko te whakatahataha i mai ai wahe uruaki mo wahe wa ke whetau raki ai uhinga koe nai osi folofola aki pe moe he kai te ke ai ahi ai e kohotua na whetau raka whakamari i lewa ki naua mahino lewa e fo i whekau he te vete osko ia pa to time year reflection application ai ko tau konga hono no ko taimi o whakatau mai ke kakai siasi o mai ai pore, o mai ai uki, o mai pai mawhekau. Ai koe malanga wahe. Ko tuipe tokone atu os mahino le lei au hange ko whata noa toki ai hao whihui, comment below, kai ke ngata ke aha whetutaki mai, comment below he tau ngahi video, o aha mea ke te whakamahino, ke te whakamama, ka te koe, ka ko amanaki, ko tau talano in general, ko ni e tokone ka te koe, ke whau ko konga vete, whau ko konga taimenu ki hanga vete ange ai ho potro hao whihui, put mai comment below, te tau lawa leo ke te tāriki ai, e tau ngahi video hoko mai. Ko te konga la lahi, whaunga la lahi e ua whotutu e te konga vete, uluaki, ko maranga whakalakalak, tau tokonia pike me ngahi whihui ko tuku atu, e tokonia ki whai ako whakalakalaka. Ko poupou lahi au pitu tau te whitu, ki tau tau kau maranga who, papa kau maranga pe mau inga e maranga wahe, he ku hanga tā ke kina le le kita. Te open space ke te hanga talanoa e whekeri e whoroforo aki e a luka vai whawes tahawa open space ke te kita ke te hanga wakiri ai hei kai te ahi i aho e ki hangi koe ngai whihu i koea pa whekau aki pe moe pot whorofora haini whekau aki pe moe talanoa e ngahi talanoa pe me ngahi reisoni ke he pe me ngahi reisoni e tolu koni o leson e tolu koni o ho palanga he sāpate, hae nau talanoa, kai meni nau talanoa mai ki hanga whakamahama o whikoa la lahi ua koe, hiri koe koe tau hanga veu ki. Toki au rewa ke konga kon tau te hanga reconstruction, te whakamaha o popo mai,
ai te tautou tānoa ki tautou i e konga hono ki ai. Ko tui peko lava ia ki konga koni o e kakano i malanga, po sito i malanga, o whaampe aonga pe poupou atu ka ki tautou ko toa pe kau malanga, ai ki konga mahu inga koni, matuka ki whatala noa, ki konga ante ke lava o ngoi peko kei whihi ka te koe, kore ki ho whai kau, ka ki tautou tau lava o mau e ngahi commentary, ta ai ngahi website te interneti, lava pe whapoto-poto, whawhiri-whiri, ngahi website de ke tokoni whamalanga te koe, ke whamahapa tanu ke whekeri ai au ngā whoikonga ko te alori he paki-paki, tautou kone he tanoa hina, ke wahe mai e kakai e kau ngā pirikimiti, nau tānaki mai ngai te toi whakaukau ai, Reke, koutu e pou pia ki tautou ka koe mea ulua ki pa mahu i ngā koe konga ko ni te hanga vete ange ai whakapona e pot deconstruction pot whora e ke whakamahino o te whito ho ves malanga moho malanga me pot whora koe ke tahonga to'o pia ves malanga out of context o tala noa i he mea ke katuange hono whaunga ke o mai e ves malanga tofa mahe tala teu toka hao mani ki ho sino i malanga pi hanga wakiri pia mono uho pia me whing hono tuanga i he pot whora ka maa e toi tapu. Pa tau tau hoko rewa he konga no e taimi tau hanga reconstruction, pia koe application, reflection hia, ka ki tau tolu e bahu inga mo e ako naki e pot whora pa te hanga na whakatau ki kakai e siasi, whakatau ki e tau moui, pia koe ne osia ai fo i malanga. E koutu ko toa a watu e tau ki tala noa e ahoni, koutu e a watu me pou peka te mautolu ko toa pe, kau malanga whakalo tola. Mea te pū lau e te whorowhora, o te wharala ki te tau kei, o te wharala ki hoto poto. E to koni atu pe, e ngā konga koni ka ki tau whitu ka ki tau toko, whai whoroa e malanga. Aonga pito waki nau toko, nau tā mai, nau whitu tak, mai koe kau pana whoroa, a koe nau pou hange ke hoko e tau ki prokalama, ko te refresh, ko te uplifting e whatongia koe talaki e ko spere ai, koe whatongia mamafa, mo ui he ki mā ki tau tolu. Ko ngā peke ne talaki ai ne whorowhora. O whaamuanga pau, a watu e whorowhora koni, a e tau ako malanga ahoni, mo whakaloto lahi ka te tautol, tau amanaki tau konga hono, ko tau wau i ke konga reflections, ko konga whakaosi ai whisi noi malanga. Konga hono nima, na whana tau talanoa ke talateo, konga hono nima ai, ko si noi malanga, konga hono reo application, reflection, ka mo whakatau ke kakai e siasi. Whaampeku, au le rea tau proklama ni o tua maf maulo tuia fai pe mau ki ngau e koe pa hange pe ko monia punake ko mau fa pe po la e ki e toko mai fa mama ki ta mau tol fa lo tola ki mau tol e fai ai fa o malanga ko o te mau fai fa lo i mo fisi fai fa tongia pe na malanga ke fai ke u mo on ka te mau tol o lang i ai ko si su klaisi ta po ka ki na tol ko to pe me mai ta po ka platform ta pe mo si su wa fa si su klaisi ko mau fa mo ui e meni. Malo apito mo mea mai, mo mea